Ini tuh ampun, gua buat ini tuh. Begitu pula motor mematikan. Seng keras tapi mematikan beta. Iya, itu, beta pasti mati kalau beta pukul. Ya, tapi Pokoknya kalau beta itu di belakang itu siap nembak sudah, no? Iya, iya. Iya, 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 iya. Lari kanan, bawa kiri. Bola kanan. Kadang-kadang beta lia, beta lia, itu kan dia bergerak mundur, kan beta mau angka, dia mau taruh. Iya, dia kalau kebanyakan mau smash. Beta kalau lihat dia tuh, karena ini sih sebenarnya kalau beta taruh bola, dia biasa kalau beta angka bola, dia taruh, dia mau mundur tuh, mau pada, harusnya kan seng boleh. Dia taruh bola itu. Santai, Mas. bisa. Hah? Gandeng kata Oles ini. Oles banya-banya, gandeng ini. Dia menyanyi kan bagus. Masuk, masuk. Tadi beta kira seng menyeberang. Bola ke dalam. Iya. Paling belepotan nih, sini. Mana? Lama. Oh, ini. Ini sadap. Ini kurang kopi saja samua. Ini senjata. Weh, dong mo balas, nanti. Balas. Makanya. Enak. Kalau Andi itu tunggu saja. Kalau Andi itu jam bagarado. Kapan? Wih, ini su baku makang banya bagemana ini? Makang bagemana ini? Tajam e! Iya, buka sana, su makang tu. Palang deng biji-biji. Habis ini selesai ini. Tapi ya, pada nanti cari reket satu, ya. Jadi, pokoknya kita cocok. Wah, 10, apa? Lupa kasi kastanya. Nah, ini tuh kalau kuat kaki bagus, bagus. Tuh, pukulan biasa, tapi kalau ada kontak, bagus sekali nih, dia bagus nih. 23. Masuk, masuk. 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 Sebenarnya saja ini masanya senar-senar murah tuh, jadi tapi kalo senar mahal lai, deng pukulan model bagini sa pasti putus. Sorry. Kalo beta, iyo. Seng umur, kalo di beta bali senar itu di HP seng umur. Biar raket baru, senar baru. Seng usah, gampang-gampang lah. Tadi kalo terakhir kita yang makan. Kita makan. Makan. Suka. Kalo tiga gol tadi, tembakan tarbang. Garam dia 6 sendok. Kalo dua garam. Iya. Seng mau. Sorry, sorry. Sini berapa? Ai. Mati sudah. Iyo e. Patah pinggang. Akang kanal e. Raket kaya lurbat lai. Tadi kalo talor dua tu enak. Out. 30. Wasit tenang saja diam. Padang.